Ah, je suis content déjà. D'abord, il n'y a pas de blessés. اثنين، le groupe pratiquement بدا يوصل كامل، ينجمع كامل. طلعنا في la charge تاع الخدمه en attendant la troisième phase ان شاء الله aussi qui sera du 28 au 15, au 15 ou 12 15 sur Alger. Que du bonheur ان شاء الله. حنا انا نتمنى هاد la période، نتمنى اللاعب يرقد مليح، ياكل مليح ويخدم، c'est tout. هذه هي la mission ديالنا في هاد la période هادي. Nous tâcherons باش نكونوا à cheval في هذا الشيء مع اللاعبين تاعنا. الحمد لله، on a un bon groupe. Nous avons fait des recrutements judicieux, pas de bling bling. الحمد لله، ان شاء الله يفرحونا الاولاد وهذا ما كان.